Ah, kini kalian ini. Ah, boluik-boluik juo. Ah, tadi nan disobik amang dek, tangani lah. Ah. Eh, geus tidua, pe lamo lah kok iyo, ha. Ini kalian. Alangkah lah aku, ah, den aku, ah. Siapa nang ini, ah? Kamano sonjo ngabuburit wak, ah? Ah. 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 Jan bilang marem, Jang. Ah. Tadi ang ngapo ndak tangguang gayang ini, ini ang marem, ang. Apo lah ini, ah. Raun lu. Ah, ko nan meyik lu. Ah, mano gek anjok kari tu? Kau juin tek apo nyi ka? Bila paja kapi gak awak. Bila awak nak lapor, eh. Abak, gek tu. Pak, punyo ke? Ambi tanggian kau ndak ang lembok onda dah mau babiang. Ui, anjuang coliak lah ka mano? Anjuang nan ka mano, Pin? Anjuang lah dibaliak cak lah. Eh, ni kok togel je nak. Ah, yang tak mau disuruh. Jalan lah. Nampak ni rumah. Jalan lah. Eh, kayu ni. Iyo, dapek si Rayuang. Kumano? Kuma. Atau ni kuma ni nak. Kemudian lari ni. Hati-hati tambah. Tunggu tak, Kak? Dia nak nunda. Eh, mana tuan? Dia tak amu idik tu. Dengan undang-undang. Ha. Milky. Iyo, Bang. Acara. Ndak ado acara doh. Manga Milky tu? Kau lagi nyiram bungo. Ini buliah Abang masuak? Ndak buliah doh, Bang. Hah? Ndak buliah doh. Baa tu? Lagi social distancing. Rancak bungo Iki yo. Iyo, makasih yo, Bang. Lai ndak ado sarok-sarok doh, nak? Barasiah, nak? Iyo, alhamdulillah, Bang. Ko rumah lah puda kayaknyo mah. Iyo. Baa ndak bacat-cat? Iyo, itulah, Bang. Ndak tahu mancat samo sia doh. Oh, ndak tahu cat samo sia yo. Iyo. Nyo masalahnyo itu lo mah. Dek lai ado lo bisa Abang tolong kan. Tolong a tu, Bang? Minta tolong mancat. Bang lah bawa alat-alatnyo. Deh, baa repot-repot, Bang. Ndak baa doh. Rumpuik lah tinggi-tinggi lo. Ndak barasiah-barasiahan. Iyo, Bang, beko lah, Bang, paden. Awak tu harus rajin, harus padusi tu harus rajin. Kalau mambarasiahkan sasuatu tu harus rajin. Ko rumpuik lah tinggi-tinggi nampak dek Bang. Tu manga Bang baok sabik itu? Nah, ko persediaan ko. Aman mah. Aman, aman, Abang, aman, Abang aman. Ndak baa doh, itu tu apo sajo. Oh gitu, Bang. Dia ndak mancatuak urang lo, Bang? Oh, ndak, ndak ado catuak-catuak urang lo. Ah, sarok-sarok daun-daun tu, tu kumpuan. Sarok-sarok daun tu. Beko yo, kumpuan yo, Mang. Tan siko deh. Iyo, Bang. Kasih yo, Bang. Yo. Tu aianyo lah abih, samo ngai siram lai. Masih ado lo. Oh, lai masih ado. Ah, itulah, masuaklah dalam lai, Bang pulang lo lai. Iyo, pulang lah, Bang, dulu. Oh, Bang pulang dulu. Iyo. Yolah, Bang pulang lai, ko Bang tingga siko. Iyo, Bang. Ambiak salah, ambiak salah. Ya, ambiak salah. Ya, oke lah, Bang pulang lai deh. Yo, kasih yo, Bang. Yo. Yo. Dadah, Iki. Dadah. Deh, eloknyo Bang tu lai. Baa kok gitu yo. Ya, ambiak se lah dulu, nak. Onde pantang lupo punyo mamak. Eh, sarok tak ado barasiah-barasiah. Liak-liak aja. Mano? Oh. Gamba mui. Sabik mano latakan kak ni? Ah, ka mano sabik den poyo? Biaso tak pernah baliak lagi latak, ah. Siapo nan maambiak tu? Ai, nan bakoki tak ado basobok. Apo nan ka den kojon? Mancak lai ado ko. Mancak mulai. Mano pai kuas ni? Den barang ko siko ni latak ndowi ah. Ah, tak ado lai tu. Ka mano pakake den pai? Ajo kuas-kuas se tak ado. Ko si Ari kak ko mah. Kanapo dek baju? Hei! Hei! Ari! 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 Apo? Mangapo sini no? Tangah lagu ah. Yang imbau lang. Ngapo lah, Mak, leh? Sampai lu pongkong ni lang. Yo, yo, yo. Nan tak bia-bia kojong, Pak. Ngapo ikan bimbiong doang ni? Kami pongek ang. Apo leh, Mak? Nyo lang. Bana otak jo ati den ang mah. Ah. Sabik di mano? Sabik? Yo. Eh, ndak ado ke sabik doh. Di mano latak ah? Biaso tak pernah liek ni latak ah. Eh, iyo den ndak ado makai sabik doh, Mak. Ilang sabik, Mak. Dak ilang, cuma dak basobok lah. Sabik, sabik, sabik. Iyo dak tahu lah. Kuas cat den ciek. Kuas ilang lah. Ya. Kuas, kuas, kuas. Mano bali ko? Mangkok. Mano? Apo kini ko, iko? Sabik. Kuas. Kuas den. Den pakai den nak jalan ali-ali atak. Kuas mano, eh? Iyo dak tahu doh. Siapo nyolang, eh? Anu nyolang den tontuik den siapo nyolang den di rumah, eh. Kero, Mak, kero. Dulu. Cek tanyo ka apo lu. Eso iyo dak ado den ambiak doh. Iyo, apo maambiak kodak tu? Dah tu dah den tanyo. Di rumah ko siapo yo? Batigo yo? Dah mano tahu diambiak dek urang. Tanyo lu. Mungkin ambiak sabik ko di sini. Ko masalah tanah dak lu. Kuas leh. Yang tak kuas mah, puas guliang-guliang ah. Yo, kuas namo nah. Kuas roll namo nah. Aduh, leh. Cok. Rokok ado rokok. Rokok sabatang. Ang rokok ang. Rokok sabatang ni, kawan. Kawan gaul ang. Rokok sabatang ni, Mamak. Danga rokok sabatang lu, Mamak. Ha. Apo kok, Mak? Isuak lah banyak gayang. Tak deh. Itu den carian. Den banyak guno den mah. Itu tak ado mambah-ambah. Itu tu. Cari lu deh. Kawan kalian cari. Deh, sabar sikul deh. Jan ko apo ka mak kakok lah sikul lu. Deh. Ha? Tu ah. Tunggu sikul lu. Mancari lu. Ka mano? Mancari sabik. Lain ko ndak apo, dak sobok, dak beko payah ni. Jadi, saba lu, japuikan lah, japuikan. Raso iyo siapo tu minjam nah? Kang yo lah. Raso iyo nah, ko panjapuik talu. Nah, tenang sikul deh. Ang dak sobok beko kiri ni, ang, ang. Yo, tunggu sikul, talu aman mah. Cari talu. Nelo sonsang nang. Iyo, iyo, nyo, nyang. Kamanakan tak bampadu ni, ko lah bantuak. Kita. Oh, halo, Iki. Ka mano nyo? Pak Dusun. Kita. Halo. Assalamualaikum. Eh, ka mano yo, ko? Milkita. Oi, siapo cari? Mano Milkita, Diak? Badiak-adiak apo, Diak, angko samo godang jan ginduak ang. Eh, baibuk lah, baibuk. Apo, siapo cari? Anu itu, anu itu doh. Kini Pak Dusun mano? Pak Dusun lah pindah. Hah? Ka mano pindah? Ontah. On, pakake mamak.